Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Cekikikan Betawi. Hari ini kita bakal nontonin dialog seru dengan judul Kakek, Nenek, Ame Cucu Ngobrol di Teras Rumah. Langsung aja kita mulai ya. Eh, apaan sih lu, Cucu? Kakek bukannya ngelamun, lagi nginget masa dulu aja. Emang kenapa? Udah bener, Kek, jangan bengong mulu. Ntar dikira patung ondel-ondel. Nek, kakek tuh lagi mikirin masa muda ya, yang katanya jago joget lenong. Ya elah, itu mah dulu. Kalau sekarang joget dikit aja, dengkul bunyi tek tek. Makanya, Kek, bukan tambah tua, tapi tambah bunyi. Kek, beneran, dulu kakek punya gebetan banyak. Eh, jangan percaya sama cerita tetangga. Kakek mah lurus aja dulu. Lurus, lurus ke rumah anak gadis sebelah tiap sore. Waduh, kakek ketahuan. Ya udah, ya udah. Yang penting sekarang kakek setia sama nenek. Titik. Bagus. Kalau kagak, nih sendal kayu, melayang. Hahaha, enak banget ngobrol sama kakek dan nenek. Terima kasih udah nonton di channel Cekikikan Betawi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Biar kita makin rame dan makin banyak ketawa bareng. Sampai ketemu lagi ya.